Japhet okobera ase gavana orenge omosikari nere orenge koruta amasasi. Ekero tata aigwa egento ekio nabwate esukari, nabwate pressure egatira chinyogo chinyigo chiaye chigaferi. Abwo abwe omocounty commander akamanya goteba ng'a nkobwatunde eweekend etaraera naende akabeka ase emetandao ne chiredio. Tata ekero aigwa omwana oye anchete ng'a nkobwatwa are, agati pressure yaye egatira mono, ekabetereria tata abwo. Tintageti goteba binto binge gochia ime. Inchera ende yonsi, abanto baria b'osoro mwacha kong'a pole, mbuya mono naende mwaraumetie eketendo keria mono. Group nere yachaye riria nakwana, abwo ne group yakabeire boda boda yaito yaraumetie eketendo ekio mono. Naende bake nonya noyomo nare ororo okorokwa Oyomo naro oo ochete korwa ororo agacha etimu yaito, oakirwe amaboko aye abunire netimu eria. Intore chifamiri ibere. Ase chifamiri echi ibere, mang'ana ande onsi taiyo. Ekero mwarora abatwanire, kende gionsi tikeiyo. Nonya nomwana ominto Bernard, mbori ense yare kare abwo tintwe ere.